Kwrak salo Ambasa Srinibas kamio ADC haphangni yakchu samung charwi phang okra borom gwnang Animesh Debbarma sak baithani rang bai masing muni kwrwi bigra nukhungni khorok basi haino blanket yapharikha. Aswk blanket yapharmani logi logi khoroksa umor bisi dokni cherai sak hamyano sak nainani bagwi khok rasai rangni chubachu rinai bo kok ribukha. Aswk simi asalo borom gwnang yakchu samung charwi phang okra saka bubagrani dudurmung bai bwskangni salo thansani bisingtwi Tiprasani hamkrai khlainai tei bwskango khorok chini sai ADC o Tiprasa police langnai bo kok saka. Norok bagwi chini khlaitai onek tongo. Norokni nwngjakna twini bagwi, norokni nok hukni bagwi, norokni ri chumni bagwi kwbangma chini khlaitai tongo hai. Chwng thangnai 2 bochoro, 2 bochor prai complete wngnai chini. Chwng chaitogwi tongo nongo kamio borok rokno bahai khe sorkarni manthokmani manwi khwnwi rokno pochok rwnani. Omo to ani personal bai ani bektigoto babe sang teibo ADC ni bisingtwi bo kombol rok bakjaknai, abono bo norok nahardi hai se. Ang swkango oro phaiphuru tumor gwnang khoroksa cherai nukmani, ebong bono chikitsa khlai ridi hin samani ang tini khobor nahar phaikha. GB porjonto cherai sogwi liya hai se. Tini bo ang taisa sanai, a cheraini operation ni bagwi bo phaphaya cherai tini oro. Bini operation ni bagwi ja khoroch nangmani ang kiba ang sao, camera o sao hai se. Kintu o cheraino GB o logi riwi operation to ang khlai rina na jora tabukbo kwrwi hai. Kintu bini ja khoroch nangmani, oi 40,000 thangmano, 50,000 thangmano, 1 lokkho kwbang to thangna kok ya hai te. O rang jodi 1 lakh takani bisingo hwnkha ang a rang rwnai, norok sudu twlangdi borokno. Oro chini zonal ni chairman Premlal Molsom tongo, bono bo ang koboknai o cheraini special treatment ni bagwi. GB haspatal porjonto mo cheraino twlang thani aboni daitto ani tongo. Karon a cheraini bobishyot tongo hai. Bo jodi bini khislango amtwi khe tumor te 10 bochor tongkhai, tumor hiligwino bo him manglak khai. Bini ekta bobishyot tongo. Bono mwthangna chini daitto. Oroni village chairman, zonal chairman, sub zonal chairman norok khoroktham ekota boddho babe ang bai mili jodi chwng mo cheraino chikitsa khlai rikhe bo thangwi mano hai. Aboni daitto chini. Tini Srinibas kamio 40,000 chini sorkari chakri manthai tongo Tiprasa rok. Chwng abo ri mannai hai. Jodi thansa tonglai norok ano jebabe vote rwkhai, amtwi hai khe norok phainai chongmari te der mas ni bising nirbachon wngnai. Tipra Mothano jodi norok vote ri rohorkha hwnkhe, o 40,000 chini Tiprasani manthai chakri chwng abo ri mannai. Aphuru Srinibas obo moani chaitokmung tongnai Premlal. Srinibas parani chini Tiprasa rokbo chakri manna nangnai. Teibo ang sao chini je 1200 jon police twlangjaknai tabuk ADC ni bisingtwi. A 1200 jon police obo kintu Srinibas parani police tongna nangnai. Moani ang bishesh ba bektigoto babe ang nainai je Srinibas kamini chini Tiprasa rokbo ADC ni police o chakri manna nanganai. Omo ani chaitokmung. Karon norok ano vote rwkha, norok ano ADC pathokkha, ADC o pathogwino chwng bill pass khaikha. Chwng 1200 police tlangnani power chwng mankha, power norok se rio chwngno. A power orobo phai sokpaina nangnai. Phiyaba chwng thansa ma tongnai. Chwngno BJP phainai, CPM phainai, Congress phainai, rang bedok phainai. A rangno chwng tei 2 mas chayawi Maharaj bai chwng ekota boddho babe chini thansao tongkhai. Ha bo chini wngnai, sorkar bo chini wngnai, chakri chini wngnai, mai chini wngnai. Hugo mangno norok Wa bai bol bai solailai thwinani kuno dorkar kwrwi. Chathai nwngthaini bebosta sorkar se khlai rwnai. Wansarok je Ambasa o omthai thok phulwi oro dukano achuk tongo, fan saka gurijak. Khorok bwswk borok huk tangnai tong borok. Thade thang hugo. Thangya bwle borok. Borok huk khaiwi no borok thango. Tangwi borok thang. Borok thani sorkar tongo. Borokni montri tongo. Chini bo montri wngna nangnai. Chini bo sorkar wngna nangnai. O sorkar mankhai chini borok bo fan tola tongwi chwng tong mannai. Mo ekdom kok khub suja kok. O kok chikonsa kok no nok bujina rwk. Aboni bagwi Maharaja kabo. Sorkar chini kwrwini bagwi. A sorkar chwng mannai. Chwng nai naikha taklai Tiprasarok thansa tongkhai. BJP bo nangya, CPM bo nangya, eka Tipra Motha 34 theke 38 ta seat twi chwng sorkar gothon khai mano taklai hai. O jora mo kamini borokno ang sanani muchungo thansa tongjabaidi. Norokni bipod apodo chini village chairman tongo, vice chairman tongo. No kiba Reang no sinina bwla haite. Khwnairok koidroi koidroi khe bo khub ang khe naithokjago bono hai. Ha? English cinema ni ekjon gunda hai wng tong bo hai. Pistol jodi yaphar khe borok nukhe se kharnai bono hai. Je kuno jaga ang thana khe kiba to de tong hwnwi ma swngo. Tamo khe kiba no nukhe bui kisa somman ri bwle hai. Hwnkhe Premlal no ang swngkha, ang nainai bono. Premlal no swngkha, kiba to de tong, ma thangjak ble Srinivas ong, ijim sidi. Kiba song tongo, chini chairman tongo, ang bo tongo, chwng pal mili, Srinivas Paran borok rokno mwthangnan lama chwng thanglai tongo. Mo kombol mungsai omo ani je mantwi ang rwphaikha, oro bwswk 50 ta, 50 ta kombol ebong teibo phainai. Norok nong problem wngkha ano khobor rohordi. Chairman, zonal chairman, sub zonal chairman bisingtwi. Oro bo chini leader rok tong ble, chini member tongo. Bini bisingtwi khobor ridi nong bipod apod wngkhai. Ebong o cherai je tabuk phainai, bono chwng banchina ang sakha 1 lakh taka ni bisingo ang bono chubanai ebong bupha buma chini village chairman, zonal chairman song GB o bono tlang thangdi. O 1 lakh taka ni bisingo obossoi operation wngo bini. Doctor no phunukdi, ang bo swngnai je bo doctor kaham operation khai, bono operation ma khai. Bini bobishyot nosto wng thanai o charaini. Omo ani kok, kwbang kok ang bo saliya. Norokno thansa nugwi ang belai tongthogo. Phainai chongmario bo Maharaj baino tongna nangnai chwng. Pal mili tonglai. Chini sorkar tubuwi chwngbo wansarok hai cha gwnang nwng gwnang jaga thangma sogwi. Mwswk nong situng ani kok, jotono belai belai hambai yapharwi ani kok ang oro mwthak sino. Tipra Motha ayuk lokthung, Bubagra ayuk lokthung.